allamahumul kitab, dan juga mengajarkan kepada mereka Alkitab. Daripada pengajaran Alkitab, tafsirannya secara zahir. Tetapi yang yuzakkihim ini macam mana mengaktifkan itu isi kandungan Al-Quran kepada jiwa mereka sebelum kepada perbuatan mereka. Macam mana boleh dirasai oleh jiwa mereka sebelum perbuatan mereka. Walihada, untuk mengajarkan yang demikian, Nabi SAW banyak kali memberikan pendidikan kepada sahabatnya melalui hadis-hadisnya, yaitu ketika kembali daripada peperangan Badar. Sebagaimana dinyatakan bahwasanya Nabi bersabda, raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kami sekarang ini kembali daripada peperangan yang kecil kepada peperangan yang besar. Apa itu peperangan yang besar? Jihadun nafsi. Jihad kepada hawa nafsu. yakni peperangan yang kita memerlukan kepada jasad untuk berperang kuat, darah kita tumpahkan, tetapi masih dikatakan jihad yang kecil. Jihad yang besar itu adalah jihadun nafsi, yakni memerangi kepada hawa nafsu kita, karena ini adalah merupakan jihad yang paling besar. Beberapa kali Nabi SAW memberikan pengajaran kepada para sahabatnya ketika seseorang itu syahid di jalan di peperangan. Kemudian sahabat memberikan pujian kepada orang itu. Nabi SAW mengatakan kepada mereka, para sahabat yang memuji kepada sahabatnya yang syahid, Nabi mengatakan, apa yang kamu tahu? Mungkin sebentar tadi dia telah berkata-kata dengan kata-kata yang tak baik, sehingga dihisab pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Nabi membawa pengetahuan as-sahabah, pandangan sahabat kepada orang yang syahid itu bukan kepada zahirnya sahaja dia syahid, tetapi apa di sebalik dia itu sebelum syahid, daripada tazkiyatun nafsi itu sendiri, daripada ucapannya, adakah berkata-kata yang elok atau yang tak elok yang menyakiti orang lain sehingga akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau daripada niatnya orang itu, sehingga Nabi bersabda pula dalam hadis yang lain, mungkin kamu melihat rubba qatilain, ada dua orang yang saling membunuh satu dengan yang lain dalam satu peperangan, Allahu a'lamu biniyatihima, Allah yang maha tahu niat kepada mereka itu. Yani apa niatnya masa berperang? Walaupun orang berperang jihad fi sabilillah, ya jihad fi sabilillah, tapi apa dia punya niat? Allah ini bukan hanya bermuamalah kepada zahirul a'mal, kepada lahirnya amal kita perbuatan. Perbuatan amal lahir ini boleh ditiru oleh orang fasik, boleh juga bersolat. Munafik pun ikut solat bersama kita. Tapi yang membezakan antara as-sadiq dan al-kadhib, yang jujur dan dusta, adalah kita punya hati. Ini yang menjadi tolak ukur utama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam menerima atau tidaknya amal perbuatan seseorang. Adapun zahirul a'mal itu hanya untuk memberitahukan kepada orang lain kita orang muslim. Macam mana tahu orang muslim? Kita pergi masjid, kita salat. Tetapi untuk selamat daripada hukum agama, bila mana orang itu salat, maka dia itu muslim. Kalau muslim, dia bersaudara. Kalau bersaudara, kalau dia sakit, kalau dia mati, maka kita berikan, lakukan cara sesuai dengan cara Islam. Kalau dia meninggal dunia, warisannya dibagi menurut ajaran Islam. Tapi kalau dia kafir, maka kita pun muamalah melakukan kepada dia sesuai dengan ajaran Islam pula. Yakni kita mandikan boleh, tetapi tidak sama caranya muamalahnya sama dengan orang Islam. Ini amal perbuatan zahir, tapi batinnya Allah sahaja yang tahu. Walihada ketika seseorang itu datang ke majlis Nabi, kemudian orang itu sebelum datang ke majlis itu, para sahabat telah memuji kepada orang itu karena sentiasa dia berada di dalam keadaan wudu, dan diungkapkan sebagaimana janggutnya tak pernah kering daripada air wudu. Maka ketika orang itu dipuji oleh sahabat dan ia masuk ke dalam majlis Nabi, Nabi bersabda, aku melihat pada wajah orang ini adanya isyarat daripada syaitan. Orang yang dipuji tadi
oleh sahabat yang hanya melihat daripada segi lahirnya, dan itu memang hak kita untuk menilai orang lain daripada segi lahir. Batin bukan kita yang berhak untuk menilai, tetapi zahir kita yang boleh menilai kepada orang lain. As-sahabah menilai dari segi lahirnya kepada orang itu yang dipuji karena sentiasa berada dalam keadaan bersuci. Nabi kata bahwasanya, Nabi bersabda, aku melihat pada wajah orang ini adanya isyarat daripada syaitan. Nabi ingin membuktikan bahwasanya janganlah di dalam amal ini, dalam ibadah ini hanya fokus kepada amal lahiriah sahaja. Ketika datang, Nabi bersabda dan bertanya kepada orang itu, adakah kamu ketika masuk dalam majlis ini terlintas di dalam hatimu, terdetik di dalam hatimu mengatakan bahwasanya kamu adalah orang yang paling mulia daripada mereka yang hadir di majlis ini? Dia mengatakan ya. Perasaan ini ada timbul daripada ujub, bangga diri melihat lebih mulia daripada orang lain. Ini pun adalah benda merupakan yang kotoran yang mengotori hati dan jiwa kita. Nabi mengungkapkan yang seperti ini tak boleh berlaku. Maka dikatakan fa inni ara, sesungguhnya aku melihat pada wajahmu saf'atan minasyaitan, sedikit isyarat daripada syaitan. Ini apa yang perlu diperhatikan dalam setiap amal perbuatan manusia, bukan hanya fokus kepada amal lahiriah tetapi kepada amal batiniyah juga. Oleh sebab itu dikatakan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Amal perbuatan itu bergantung kepada niatnya, dan setiap orang itu akan dinilai oleh Allah niatnya. Sampai kepada amal batiniyah ini melalui niat itu boleh sampai kepada peringkat melebihi kemuliaannya daripada amal itu sendiri. Perbuatan batin lebih mulia daripada amal zahirnya, walaupun amal zahir itu tak dibuat. Oleh sebab itu Nabi bersabda, niyatul mu'min khairun min amalih. Niat seorang mukmin itu lebih afdal daripada amalnya. Yakni niat tanpa amal boleh mendatangkan pahala, bahkan dikatakan lebih afdal daripada amal perbuatannya. Tetapi kena mesti jujur dalam niat itu. Contohnya, seseorang yang niat untuk agar supaya dia menjadi seorang yang kaya. Dia niat bila mana jadi orang kaya akan bantu orang miskin. Niat itu betul-betul kuat di dalam hatinya. Kalaupun dia tak sampai menjadi orang kaya dan memberikan pertolongan kepada orang miskin, Allah akan memberikan pahala kepada orang itu seakan-akan dia dah kaya, dah membagikan hartanya kepada orang miskin melalui niat. Orang niat masuk tidur malam, aku kalau bangun malam nak salat tahajud. Bila mana niat itu ada untuk melakukan niat tahajud, bila tak bangun malam, bangun subuh, tak sempat melakukan salat tahajud, Allah akan menghitung dia seakan-akan melakukan salat tahajud. Tapi kena mesti komitmen dengan niat yang kita buat. Bila dah niat itu Allah kejutkan pada waktu malam, maka hendaklah kita bangun. Jangan dah kita buka mata, kita balik tidur pula. Tidak, kita bangkit daripada tidurnya untuk melakukan salat tahajud tersebut. Resipi yang diberikan oleh Nabi untuk kita dapat bangun malam, membaca 5 ayat yang terakhir sebelum 5 ayat yang terakhir pada surat Al-Kahf yang kita baca tadi. 5 ayat yang terakhir, bila mana ingin seseorang bangun malam melakukan salat tahajud, membaca 5 ayat yang terakhir daripada surat Al-Kahfi, dan kena mesti yakin. Bukan hanya baca saja, tapi kena mesti yakin dia akan bangun, akan dikejutkan pada waktu malam itu untuk melakukan salat at-tahajud. Dan diperlukan bagi seorang as-salik itu yang menjalan kepada jalan yang benar, adanya seorang guru, mursyid yang murabbi untuk mengeluarkan akhlak yang tak baik daripada orang itu. Dengan apa? Dengan tarbiyatihi, dengan memberikan tarbiyah kepada dia, didikan. Waj'al makanaha khuluqan hasanan, dan menjadikan tempat daripada akhlak yang tak baik itu menjadi akhlak yang baik. Seperti mana tadi Nabi ketika seseorang datang dengan melihat dirinya lebih mulia daripada yang lain, Nabi tegur agar supaya apa? Perasaan
di dalam hati melihat lebih mulia daripada yang lain, tidak berlaku kembali kepada orang ini. Sama juga bila mana kita melihat keaktifan kita, kreatif yang ada pada kita, semangat dan kepandaian yang ada pada kita. Janganlah sekali-kali kita memandang orang lain yang tidak sepandai dan aktif dan kreatif seperti kita adalah kita lebih maju daripada dia. Jangan. Tetapi kena melihat bahwasanya ini adalah satu anugerah daripada Allah yang patut kita untuk syukuri, bukan untuk kita membangga-banggakan di hadapan orang lain, karena amanat itu atau anugerah itu disyukuri bukan untuk dibangga-banggakan kepada orang lain. Wa makna tarbiyah, dan arti maksud daripada tarbiyah itu yushbihu fi'lal fallahi, umpama perbuatan seorang petani alladhi yaqla'u syauq, yang melepaskan duri, wa yukhrijan nabatal ajnabiyah, dan mengeluarkan biji-bijian atau tumbuh-tumbuhan min bainaz zar'i, di antara tumbuh-tumbuhan, liyahsun nabatuhu, agar supaya pertumbuhan itu adalah baik, wa yakmul rai'ahu wa la budda lisalik, dan seharusnya bagi seorang yang berjalan-jalan yang benar, min syaikhin yu'addibuhu, adanya seorang syekh yang yu'addibuhu, yang mengajarkan kepada dia, wa yurshiduhu, dan memberikan petunjuk kepada dia, ila sabilillah, kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Lianna Allah arsala lil ibadi, karena Allah Subhanahu wa taala telah memutuskan untuk hamba-hambanya rasulan, seorang rasul, lil irsyadi ila sabilihi, untuk memberikan petunjuk kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman dalam Al-Qur'an, "Qul hadhihi sabili." Katakanlah wahai Muhammad, inilah jalan aku, ad'u ilallah, aku berdakwah berdakwah ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Ana, aku, wa manittaba'ani, dan orang-orang yang mengikut aku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan di dalam memberikan pendidikan atau penyampaian risalah kepada umat manusia, Allah tidak memberikan direct langsung kepada manusia ilham agar supaya mereka menjadi orang-orang yang beriman, tapi Allah utuskan seorang rasul. Rasul ini mendapatkan didikan daripada Allah. Orang-orang yang berada di sekeliling Rasul mendapatkan pendidikan daripada Ar-Rasul. Jadi rantaian pendidikan yang didapat oleh as-sahabah daripada Rasul adalah didikan yang sama didapat oleh Rasul daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau boleh dikatakan guru kepada sahabat adalah Rasulullah, guru kepada Rasulullah adalah Allah Subhanahu wa taala melalui Jibril alaihissalam. Intinya mesti ada guru. Ta'allamu, dikatakan oleh seorang sahabat mengatakan, belajarlah kamu, fa inna ahadan la yuladu aliman, tak ada orang yang dilahirkan langsung dia menjadi orang alim. Wa innamal ilmu bitta'allum, sesungguhnya ilmu itu mesti dengan belajar. Kalau belajar mesti dengan guru, bukan dengan Alkitab, sebagaimana dikatakan bahwasanya man kana syaikhuhu kitabuhu kana khata'uhu akthar min sawabuh. Barang siapa yang menjadikan gurunya itu adalah kitab semata-mata sahaja tanpa berguru, maka dia punya salah lagi banyak daripada dia punya benar. Tapi boleh baca kitab, tapi tidak melepaskan daripada untuk bertanya kepada seorang guru. Ada seseorang datang kepada seorang guru mursyid. Dia kata, aku ni nak belajar. Di masjid ini ramai halaqah. Aku nak duduk di yang mana satu daripada halaqah ini. Kata guru itu mengatakan, ayo kau ikut kepada aku. Dia ikut sama gurunya. Berdiri pada halaqah yang satu. Sampai kepada halaqah dia menjumpai seorang tengah mengajar. Setelah itu dia pun sampai saf yang paling belakang, dia pun berdiri. Orang tua itu dengan murid yang datang kepada dia, yang tanya nak duduk di halaqah yang mana satu. Berdiri di saf yang paling belakang, guru yang mengajar itu mengatakan, ya Syekh, tafadhal ijlis. Wahai Syekh, silakan duduk. Syekh itu mengatakan, la ajlis, aku tak nak duduk. Kenapa kau tak nak duduk? Dan aku tak suka kepada engkau. Syekh itu kata kepada guru yang mengajar, engkau tak suka kepada aku lagi tak suka kepada engkau. Roh, pergi engkau. Syekh itu pergi ke majelis yang satu lagi. Dia pun buat hal yang sama, berdiri di saf itu, dia berdiri. Guru yang mengajar itu, dia mengatakan, ya Syekh, tafadhal ijlis, silakan duduk. La ajlis, aku tak nak duduk.
Kenapa pasal ke sana duduk? Aku tak suka kepada engkau. Guru itu akhirnya menundukkan kepalanya sambil meneteskan air mata. Dia mengatakan, kalau engkau pernah nampak aku buat tak betul, janganlah kau sebarkan. Aku lagi banyak buat tak betul. Aku mohon Allah kasih ampun kepada aku kesalahan aku buat. Syekh itu bawa itu budak pergi keluar. Kau nak duduk yang mana satu? Nak duduk majlis yang pertama ke atau majlis yang kedua? Majlis yang pertama mengajarkan ilmu tanpa tazkiyah. Majlis yang kedua dia mengajarkan ilmu dan tazkiyah. Tidak melihat kepada dirinya adalah aku ilmu, dan dia tak suka kepada aku dan kita suka kepada engkau. Itu yang pertama tadi. Yang kedua dia melihat kepada kekurangan yang ada pada dirinya. Satu lagi, Syekh datang membawa muridnya juga untuk dia duduk di majlis. Satu majlis ini dia mengajarkan ilmu, yang satu lagi tazkiyah. Dia tanya nak duduk yang mana satu? Okey, sekejap. Dia ambil apa yang sejenis daripada mercun, atau mercun yang boleh mengeluarkan suara itu. Apa namanya? Mercun lah. Sejenis itulah yang boleh mengeluarkan suara. So dia letakkan yang tapi kecil lah, bukan besar sangat. Dia letakkan itu dia bunyi. Dah. Oh, siapa itu? Marah-marahnya orang, ini kurang ajar nih. Yang majlis satu lagi dibuat yang sama, dia lempar batu begini. Majlis itu mengatakan Allah. Bezanya yang satu majlis marah-marah, yang satu majlis Allah. Serentak semuanya menyebut Allah. Walihada perbezaan juga di dalam kita menhadiri atau belajar kepada syekh, kepada guru, adalah melihat kepada guru itu siapa kita belajar. Ibnu Sirin dalam Sahih Muslim mengatakan, inna hadzal ilma din. Ilmu ini adalah agama. Fanduru amman ta'khuduna dinakum. Kamu hendaklah mencari tahu siapa guru yang kamu akan belajar dengannya. Fa idza irtahala sallallahu alaihi wasallam, dan bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pulang ke rahmat Allah, faqad khallafa al-khulafa. Nabi menggantikan dengan para al-khulafa fi makanihi, pada tempatnya, hatta yurshidu ila Allah taala, untuk agar supaya mereka memberikan petunjuk ke jalan Allah Subhanahu wa taala, hasil didikan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada orang yang mendapatkan pendidikan sebersih dan semurni as-sahabah yang mendapatkan pendidikan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka mendengarkan wahyu masih hangat lagi turun, sehingga nilai daripada wahyu itu sampai kepada mereka masih murni, masih baru, dan keluar daripada lisan yang mulia. Lisan ini pun memiliki pengaruh juga di dalam menyampaikan ilmu. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal, ketika disampaikan kepada dia ada satu orang yang dia terkena jin, ada jin masuk kepada jasad seseorang, akhirnya ada orang datang kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad bin Hanbal membacakan ayat Al-Quran. Membacakan ayat Al-Quran kepada orang yang datang itu. Bacakan ayat ini di telinga orang itu. Akhirnya dibacakan di telinga orang yang terkena jin. Jin pun dapat teriak kepanasan, keluar. Lama Al-Imam Ahmad bin Hanbal meninggal dunia, orang itu pun terkena jin balik. Orang yang sama yang pernah datang kepada Imam Ahmad bin Hanbal meminta ubat dengan dibacakan ayat Al-Quran, dia pun datang kepada orang itu membacakan ayat Al-Quran di telinganya. Jin itu pun tertawa, hahaha. Yang dahulu kalimat ayat itu bukan keluar daripada engkau, keluar daripada itu Imam Ahmad bin Hanbal, tapi hari ini keluar daripada engkau. Tak ada athar, tak berpengaruh kepada orang yang terkena jin ketika dibacakan Al-Quran, karena orang yang membacanya beza dengan yang pertama. Wahakadha as-sahabah, yang mendapatkan didikan langsung daripada Nabi SAW, maka pendidikan yang terbaik didapat oleh mereka, yang tak pernah akan didapat oleh makhluk siapapun juga selain daripada para as-sahabah. Wa syartu syekhi alladhi yasluhu an yakuna naiban li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan syarat seorang syekh yang layak untuk menjadi pengganti kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an yakuna aliman, hendaklah syekh itu adalah seorang yang alim. Walakin, akan tetapi, la kullu alimin yasluhu lil khilafah,
Tidak semua orang alim itu layak untuk menjadi pengganti, untuk menjadi khalifah kepada Rasulullah SAW. Tetapi yang diperlukan tadi alim murabbi, seorang yang guru dan juga memberikan didikan tazkiyah kepada orang itu. Zaman kita sekarang ini ilmu luar biasa. Kita boleh dapat di mana-mana. Ulama, masya Allah, banyak. Bahkan sekarang kalau dahulu sistem belajar yang Al-Imam Al-Bukhari mensyaratkan di dalam penulisan hadis Al-Bukhari itu adalah ittisalus sanad, sanadnya bersambung daripada seorang rawi kepada rawi sebelumnya. Tapi syarat yang ditekankan oleh Imam Al-Bukhari adalah seorang rawi yang meriwayatkan hadis ini mesti berjumpa kepada rawi yang sebelumnya, daripada guru yang dia nak ambil itu, bukan sezaman sahaja. Kalau satu zaman tapi tak pernah berjumpa, maka orang itu hadisnya tidak diambil oleh Imam Al-Bukhari, walaupun orang ini alim dan orang yang meriwayatkan hadis yang dia meriwayatkan hadis daripadanya alim, tetapi tidak pernah berjumpa, hadisnya tidak diterima oleh Imam Al-Bukhari. Walaupun orang ini tak pernah berdusta, orangnya wara, sadik, zahid, semua sifat yang mulia ada pada orang itu, sebagaimana ada pada guru yang dia nak mengambil hadis daripadanya, hadisnya tidak diambil oleh Imam Al-Bukhari, bukan kerana untuk menuduh kepada orang itu, tetapi untuk menjaga keutuhan hadis Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu, hadis yang paling sahih atau kumpulan daripada kitab-kitab hadis yang paling sahih adalah Sahihul Bukhari. Karena terlalu hati-hati di dalam menulis hadis dan mengumpulkan hadis. Hadis yang hanya beberapa ribu sahaja ditulis oleh Imam Al-Bukhari dalam sahihnya, bukan itu yang dihafal. Yang dihafal beratus ribu dihafal oleh Imam Bukhari. Hanya saja dia membuat kriteria sendiri hadis yang dikatakan sahih menurut dia. Kriterianya itu adalah sebagaimana tadi salah satunya adalah mesti ada perjumpaan, sehingga semua hadis yang ada dalam Sahih Bukhari itu adalah hadis yang mengikut kriteria Sahih Bukhari adalah sahih. Tak ada ulama-ulama hadis yang lain yang memiliki kriteria seketat daripada ketatnya kriteria Al-Imam Al-Bukhari. Oleh sebab itu dalam Sahih Muslim ada beberapa hadis yang tak ada dalam Sahih Bukhari. Dalam Imam Ibn Majah, An-Nasai, Tirmidzi dan lain sebagainya tak ada dalam Sahih Bukhari. Tapi bukan maknanya Imam Bukhari tak tahu, tapi dia meletakkan kriteria sendiri hadis yang mana satukah yang boleh diterima. Seorang rawi hadis dia berjalan daripada satu tempat ke tempat yang lain untuk mengambil satu hadis. 1 bulan perjalanan itu berlaku sampai ke tempat orang yang akan diambil daripadanya hadis, mendapati orang itu membuka serbannya, dia memiliki seekor keledai atau hayawan yang terlepas di punya tali. Kemudian khawatir hayawan itu lari, dia buka dia punya imamah, kemudian digerakkan kepada keledai itu agar supaya tak lari, seakan-akan dia mendekatkan makanan kepada keledai itu. Ini disaksikan oleh rawi hadis itu, saya ingat Imam Bukhari juga. Maka akhirnya sampai kepada tempat itu, menyaksikan orang ini menipu kepada hayawan, menipu kepada himar sahaja. Itu rawi hadis dia pergi balik. Kalau aku tidak merasa aman kepada orang yang berdusta kepada hayawan, mungkin saja suatu masa dia berdusta kepada hadis Nabi Muhammad SAW. Dia pergi balik. Begitu ketat di dalam untuk mengumpulkan hadis daripada orang yang betul warak dan betul-betul dia menjaga ilmu Nabi Muhammad SAW. Dan dikatakan di sini adalah seorang yang alim, tapi bukan sembarang alim. Apa yang berlaku sekarang ramai di sini, ulama cukup ramai, tetapi al-muzakki wal murabbi itu yang kurang. Berapa ramai cikgu atau guru yang mengajarkan kepada orang lain, pada dasarnya guru itu memerlukan kepada guru yang lain untuk mengajarkan kepada dia. Daripada umur tazkiyah. Dahulu hubungan antara guru dengan murid itu bukan setakat kepada mengajarkan ilmu, kurikulum dah selesai, kau paham tak paham, aku tak peduli, yang penting kau pas. Ini yang berlaku sekarang.
Tapi dahulu dia akan tengok bukan saja kepandaian sejauh mana orang itu boleh memahami ilmu zahirnya, fiqh, syariat dan lain sebagainya, tapi sejauh mana ketakwaan orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sejauh mana suluk akhlak orang itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dikenal ilmu suluk dan ilmu tazkiyah ini menyampaikan orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini matlamat daripada ilmu tazkiyah. Adapun ilmu syariah ini adalah penolong untuk orang itu berjalan dalam ilmu tazkiyah secara benar. Yani ilmu tazkiyah atau ilmu tasawuf tak akan tegak melainkan dengan ilmu syariah. Ilmu syariah tak akan sempurna juga melainkan dengan ilmu tazkiyah. Kedua-duanya mesti seiring berjalan untuk memberikan satu ilmu yang bermanfaat. Olehada Abu Hurairah meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ilmu ilman. Ilmu itu ada dua. Ilmun ala lisan, ilmu pada lisan, ini merupakan hujjatullah, merupakan hujjah kepada Allah, daripada Allah kepada orang itu. Wa ilmun fil janan, dan ilmu di dalam hati. Wa dzalika ilmun nafi', dan itu adalah dikatakan ilmu yang bermanfaat bila mana berada di dalam hati manusia. Wa inni ubayyinu laka ba'dha alamatihi, dan sesungguhnya aku di sini ingin menjelaskan kepada kamu sebahagian daripada tanda-tanda orang yang alim, ala sabilil ijmal, secara ringkas, hatta la yadda'i, sehingga tidak dapat mengaku kulla ahadin, masing-masing adalah annahu mursyidun, dia adalah guru yang mursyid. Imam Ghazali mengatakan, untuk aku bagi tahu kepada kamu tanda-tanda daripada guru yang mursyid. Kalau tidak, masing-masing akan mengaku dia mursyid. Sebagaimana sekarang berlaku beberapa tarekat atau ajaran-ajaran tarekat yang memang ainul fasad, yang memang dia sudah ajaran yang sesat betul. Karena apa? Karena dia mengaku dirinya mursyid padahal dia bukan guru yang mursyid. Dia jahil, murakkab, tapi menjadikan diri sebagai guru yang mursyid. Seperti mana berlaku di beberapa tempat termasuk di Malaysia, di Indonesia juga. Ada satu tarekat yang mengajarkan kepada pengikutnya dengan tarekat zikirnya luar biasa tapi tak buat salat. Apa pasal? Dikata salat ini intinya akan mengingat kepada Allah. Aqimus salata li dzikri, dirikan salat untuk mengingat kepada aku. Kata Allah dalam Al-Quran, kamu duduk saja, pejam mata, ingat Allah, kamu dah salat. Tak perlu nak pergi rukuk, pergi sujud, tak perlu nak pergi berwudu. Surah. Tarekat ini banyak dilakukan sekarang. Walihada, banyak pengikutnya. Pasal apa? Pengikutnya menganggap dia sebagai guru yang mursyid, padahal dia bukan mursyid tapi mufsid. Mursyid itu yang bagi petunjuk, mufsid itu yang menyesatkan. Hakada. Tanda-tandanya adalah fanaqul, maka kami katakan, man yu'rid an hubbid dunya. Yang pertama, guru mursyid itu adalah yang dia berpaling daripada kecintaan kepada dunia. Bukan berpaling daripada dunia, tapi berpaling daripada kecintaan kepada dunia. Ada bezanya, orang berpaling daripada dunia, maka ini tidak boleh. Tapi berpaling daripada kecintaan kepada dunia, maknanya dia menggunakan dunia tapi tidak mencintainya. Yang dia cintai hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW bersabda, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia itu adalah punca kepada segala kesalahan dan kesilapan. Kata yang pertama adalah berpaling daripada kecintaan kepada dunia. Yang kedua adalah berpaling daripada kecintaan kepada kedudukan. Yani seorang guru yang mengharapkan daripada muridnya untuk, kalau aku datang kau mesti bangun. Aku datang, kau mesti servis aku VIP punya. Ini hubbul jah. Walaupun murid mesti menghormati kepada guru melebihi daripada segala-galanya. Tetapi bagi guru tidak boleh menuntut kepada orang lain untuk mengagungkan dirinya. Dia layak untuk diagungkan, tetapi tidak boleh menuntut kepada orang lain untuk mengagungkan dirinya dengan dia melihat kepada dirinya layak untuk diagungkan. Ya, ada perbezaannya. Seorang guru layak untuk diagungkan, tetapi menuntut kepada orang lain untuk mengagungkan dirinya, ada unsur keakuan di situ. Ini yang keliru.
Tapi murid yang tidak mengagungkan kepada gurunya adalah murid yang tidak beradab kepada gurunya. Dikatakan di situ, Al-Imam Syafi'i ketika berada di hadapan Imam Malik, sebagaimana diceritakan dalam kelas yang lalu, bila mana ingin membuka kertas, dia akan membuka dengan perlahan-lahan sehingga suara kertas itu tidak terdengar, haibatan min maqami Malik, untuk menghormati kepada Malik. Al-Imam Rabi' ini adalah murid kepada Imam Syafi'i yang banyak mengumpulkan buku tulisan Al-Um. Dalam kitab Imam Syafi'i yang tulis namanya Al-Um, yang banyak menuliskan di situ adalah Ar-Rabi', murid kepada Imam Syafi'i. Majtara'tu, aku tak pernah memberanikan diri untuk minum di hadapan Imam Syafi'i. Untuk nak minum air di hadapan Imam Syafi'i tak berani, karena apa? Menghormati kepada Imam Syafi'i. Al-Imam Abu Hanifah dia mengatakan, ma ziltu astaghfiru li Hammad, aku sentiasa beristighfar untuk guruku Hammad bersama dengan istighfar aku kepada kedua orang tuaku. Tak pernah di dalam setiap salat Imam Abu Hanifah beristighfar kepada orang tuanya, mereka akan beristighfar kepada gurunya Hammad. Al-Imam Abu Yusuf, murid kepada Imam Abu Hanifah, dia mengatakan, aku beristighfar kepada Abu Hanifah sebelum istighfar aku kepada orang tua aku. Setelah mendengarkan Imam Abu Hanifah beristighfar kepada gurunya Hammad bersamaan dengan kedua orang tuanya, Abu Yusuf, muridnya Abu Hanifah, mengatakan, aku beristighfar untuk Abu Hanifah sebelum kepada kedua orang tuaku. Bukan maknanya untuk merendahkan kedudukan kedua orang tua, tetapi guru itu adalah yang memberikan pendidikan agama dan kejiwaan kepada dia, lebih ditinggikan oleh Abu Yusuf untuk didoakan oleh Abu Yusuf untuk Imam Abu Hanifah sebelum kepada kedua orang tuanya. Hakada yang berlaku Imam Taqiyuddin As-Subki yang menulis buku Al-Majmu'. Dia pernah masuk ke dalam Syam, itu dia tidak menunggangi hayawan. Kenapa? Karena masih ada orang di situ yang pernah melihat kepada Imam An-Nawawi sebagai gurunya. Menghormati negeri yang ada di situ orang yang melihat kepada gurunya. Tak pernah berjalan menunggangi di kendaraannya di negeri Syam. Demikian pula yang berlaku kepada Imam Malik. Tak pernah menggunakan selipar berjalan di Madinah. Imam Malik berjalan di Madinah tak pernah menggunakan selipar. Kenapa? Kalau aku khawatir bila mana aku menggunakan selipar akan terpijak tempat yang dipijak oleh kakinya Rasulullah SAW. Dan penghormatannya kepada mereka orang-orang yang dekat dengan Allah dan guru-guru mereka cukup luar biasa. Sekarang tidak. Berapa ramai orang caci maki gurunya di hadapan guru itu ataupun di luar guru. Tazkiyah tak ada. Sebelum tazkiyah tak ada kepada murid, tazkiyah itu tak ada kepada guru. Tapi guru yang memiliki tazkiyah, dia akan menyalurkan tazkiyah itu kepada muridnya, sehingga murid itu akan menghormati kepada gurunya, dan penghormatan itu hasil daripada didikan guru itu kepada muridnya. Hubbul jah, yang kedua, tidak cinta kepada kedudukan. وكان قد تابع لشخص بصير تسلسل متابعته إلى سيد المرسلين, dan guru itu adalah telah belajar daripada seseorang yang bersambung ikut mereka itu kepada Nabi Muhammad SAW, yaitu yang dikatakan dengan lebih dikenal dengan isnad atau sanad. Laula al-isnad laqala man sya' ma sya'. Kalau bukan karena sanad, orang itu akan berkata apa saja yang dia nak. Wa kana muhsinan, dan guru itu adalah orang yang muhsin, yang berbuat baik. Riyadhata nafsihi, di dalam melakukan riyadah kepada dirinya, bi qillatil akli, dengan sedikit makan, wal qawli, sedikit dalam berbicara, wan naumi, di dalam tidur pula sedikit. Yani kurang makan, kurang berbicara, kurang tidur dikarenakan menyibukkan dirinya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau orang banyak makan, dia akan banyak tidur. Orang banyak kata, dia akan banyak salah. Wa hakadha, dikatakan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hendaklah dia berkata yang baik atau diam.
In kana al-kalamu min fiddah fas-sukutu min adh-dhahab, kata pepatah dikatakan. Kalau berbicara itu boleh senilai dengan perak, maka diam itu senilai dengan emas. Hakata. Dikatakan dalam pepatah pula, barang siapa yang banyak bicaranya akan banyak salahnya. Barang siapa yang banyak salahnya, maka dia akan banyak melakukan perkara yang salah pula. Wa kathratus salawat, dan banyak salat, wasadaqah, dan juga bersedekah, wassawm, dan juga banyak berpuasa. Karena ini semua akan membantu kepada guru itu untuk dalam tazkiyatu nafsihi, membersihkan jiwanya sebelum membersihkan kepada jiwa muridnya. Wa kana bi muta'abatihi dzalika Syekh al-Basir ja'ilan mahasin al-akhlaqi lahu siratun kas-sabri was-salati wasyukri tawakkuli wal yaqini wal qana'ati wa tuma'ninati an-nafsi wal hilmi wat tawadhu'i wal ilmi was sidqi wal haya'i wal wafa'i wal waqari was sukuni wat ta'anni wa amsalha. La ilaha illallah. Mana boleh dapat seperti ini? Dan guru itu dengan mengikut kepada guru yang basir adalah menjadikan akhlak baginya sebagai pegangan. Seperti apa? Sabar, salat, syukur, tawakal, yaqin, qanaah, yakni merasa ridha dengan pemberian Allah walaupun sedikit, tuma'ninatun nafsi, ketenangan kepada jiwanya, al-hilmi, yaitu al-hilmi bijak, wat tawadhu'i, dan merendah, wal ilmi, dan ilmu yang ada, wasidqi, jujur, al haya, memiliki sifat malu, wal wafa, memenuhi kepada janjinya, al waqar, dia adalah tenang, as sukun, sama juga, at-ta'anni, perlahan-lahan, wa amsalha, dan sejenis daripada sifat-sifat yang mulia itu. Mudah-mudahan kita boleh dapat ini guru seperti ini. Amin. Fahuwa idzan, maka yang demikian itu adalah merupakan nur, cahaya min anwarin Nabi sallallahu alaihi wasallam, merupakan cahaya daripada cahaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yasluhu lil iqtida, yang layak untuk diikuti. Walakin wujud mithlihi nadirun a'azzu min al-kibritil ahmar. Imam Ghazali pun mengatakan, guru yang seperti ini pun jarang kita nak jumpa. Wa man sa'adathu sa'adah, dan barang siapa yang dibantu oleh nasib yang baik untuk dia, fawajad syaikhan, sehingga dia mendapati guru, kama dzakarna, sebagaimana kami jelaskan tadi, wa qabilahu syaikh, dan syekh itu menerima dia sebagai muridnya, yang bagi, maka sepatutnya an yahtarimahu, untuk menghormati, zahiran wa batinan, secara zahir dan batin. Menghormati kepada guru secara zahir dan batin. Macam mana secara zahir dan batin? Amma ihtiramul zahir, adapun menghormati guru secara zahir, fahuwa, adalah an la yujadilahu, jangan berdebat dengan guru. Yani guru kata sesuatu, salah, jangan didebat dengan menggunakan hujjah lagi. Wala yashtaghil bil ihtijaji ma'ahu, dan juga tidak memanjangkan di dalam perdebatan bersama gurunya pada masalah yang berselisih faham. Fi kulli mas'alatin, pada setiap masalah. Walaupun itu adalah bersifat perbezaan pendapat, tapi untuk menghormati guru kita tidak berdebat. Biarlah menjadi satu perselisihan pendapat, tetapi tidak berdebat dengan gurunya. Tujuannya apa? Memberikan penghormatan. Wa in alima khata'ahu, walaupun dia tahu, melihat ini adalah pendapat yang salah kepada gurunya. Apa yang berlaku antara empat madhab itu berselisih faham satu dengan yang lain, tetapi tak ada berlaku perselisihan yang menyebabkan permusuhan satu dengan yang lain. Bahkan mereka saling harmoni dalam berhubungannya antara guru dengan muridnya, walaupun ada perselisihan faham. Madhab Imam Malik dengan Syafi'i berbeza, Imam Malik dengan Abu Hanifah berbeza, Imam Ahmad dengan Syafi'i pun berbeza, tapi hubungan mereka adalah saling erat satu dengan yang lain. Wala yulqi baina yadayhi sajadatahu illa waqta ada'is shalah, dan janganlah dia membentangkan sejadah di hadapannya melainkan sudah masuk waktu salat.
yakni agar supaya kalau dibentangkan sajadah dulu sebelum masuk waktu salat, seakan-akan guru itu diperintahkan untuk pergi sajadah itu dulu sebelum masuk waktu as-salah. Fa idza faragha fala yarfa'uha. Bila mana dia selesai, maka janganlah terlebih dahulu cepat-cepat nak diangkat, seakan-akan guru itu nak dihalau daripada sajadahnya. Wala yukthir nawafil as-salat bihadratihi. Ini bagian daripada adab-adabnya. Dan janganlah memperbanyak melakukan salat nafilah, salat sunnah di hadapannya. Apa maksudnya? Kalau muridnya itu suka melakukan salat sunnah dan lain sebagainya, sementara guru masih ada, dia selalu buat salat sunnah ba'da zuhur, katalah buat 4 rakaat. Gurunya buat 2 rakaat umpama. Kalau nak buat 4 rakaat jangan di hadapan guru. Tapi bukan maknanya jangan tak buat. Yang tak boleh buat di hadapan guru. Karena apa? Kalau dia buat nanti aku buat 2 dia buat 4. Aku guru buat 2 dia buat 4. Perasaan terlintas dalam hati guru ini karena perbuatan daripada muridnya itu adalah akan merupakan su'ul adab kepada guru itu. Tapi macam mana yang seharusnya dibuat tetap 4 rakaat tapi bukan di hadapan gurunya. Al-Imam Al-Kasai. Al-Imam Al-Kasai ini adalah salah seorang daripada ahli qiraah, hidup pada abad yang kedua 180 lebih. Ahli di dalam ilmu qiraat. Di antara ilmu qiraat yang 7 itu yang diiktiraf adalah Al-Kasai. Dia mengajarkan kepada anak Harun Ar-Rasyid bacaan Al-Quran, Al-Amin dan Ma'mun. Setiap kali selesai mengajar, mereka berdua ini Al-Amin dan Al-Ma'mun, anak kepada Harun Ar-Rasyid, berebut untuk datang keluar mengambil selipar daripada Al-Kisai. Yang satu nak berebut, yang abang nak ambil, yang adik pun nak ambil. Kata Imam Al-Kisai mengatakan, masing-masing ambil satu. Al-Ma'mun satu, Al-Amin satu, diletakkan sampai ke depan kaki daripada Al-Kisai. Adab kepada seorang guru. Salah seorang daripada Habib Hussein bin Tahir dengan Alwi bin Tahir, salah seorang ulama yang mereka hidup di Nusantara di Indonesia. Alwi bin Tahir abang kepada Hussein bin Tahir. Bila mana si adik datang ke tempat abang yang seorang alim, meletakkan selipar itu tak pernah dia sama di sampingnya tapi di belakangnya. Meletakkan seliparnya sahaja, tak nak di samping selipar abangnya tapi di belakang selipar abangnya. Karena abangnya guru kepada adiknya pula. Dia menghormati sebagai guru dan juga sebagai abang. Walhasil adab yang ada pada orang-orang kita punya salaf dahulu luar biasa. Di Mesir tempoh hari ada kawan saya lah, dia belajar di Al-Azhar. Selepas exam, entah dia punya result itu tak okey, dia caci maki gurunya, betul lah, itu tak diucap di hadapan guru itu, tapi dicaci maki di luar itu dengan kata-kata yang begitu Allah. Saya dengar pun macam tak percaya itu boleh keluar daripada talib pelajar syariah yang belajar ilmu agama dalam bidang syariat, keluar kata-kata seburuk itu tentang gurunya. Karena apa? Masalah tindakan guru itu kepada dia. Mungkin dia pun layak mendapat nilai sebegitu karena dia malas. Tapi macam mana adab kepada murid itu, adab murid itu kepada gurunya sampai sederajat itu dengan mengeluarkan kata-kata yang tak boleh keluar daripada orang muslim biasa, apalagi dia pelajar syariah. Wa ya'mal ma ya'muruhu, dan mengamalkan apa yang diperintahkan oleh guru tersebut, minal amali, dengan amal perbuatan, biqadri wus'ihi, setakat yang dia mampu. Amma ihtiramul batin, adapun penghormatan secara batin, fahuwa anna kullama yasma', setiap yang dia dengar, wa yaqbal minhu fil zahir, apa yang dia terima daripada zahir, amalan yang zahir, la yunkiruhu fil batin, janganlah mengingkarinya daripada batinnya. Apa yang dia dengar daripada gurunya secara lahir, janganlah terima secara lahir, tapi batinnya dia menolak kepada apa yang diajarkan oleh gurunya. La fi'lan wala gaulan, baik itu perbuatan ataupun perkataan. Li'alla, agar supaya tidak yattasim bin nifaq, menyerupai kepada sifat kemunafikan.
Wa in lam yastati', kalau tak boleh melakukannya demikian, yatruk suhbatahu, tinggalkan berteman dengan guru tersebut, ila an yuwafiqa batinuhu, sehingga batinnya itu selurus atau sejurus zahirahu, sama dengan zahirnya, dengan mencari guru yang lain. Wa yahtarizu an mujalasatihi, dan hendaklah dia berhati-hati masa duduk bersama ketika duduk sahibis su'in, untuk duduk bersama orang-orang yang akhlaknya buruk, yakni tidak duduk bersama mereka. Liyaksura wilayat syayatinil jinni wal insi an sahni qalbihi fayusaffa min lawth syaitanati ala kulli hal yakhtaru al-faqra ala al-ghina. Fasyahid adalah anjuran untuk menghindarkan diri daripada berteman dengan orang-orang yang sahibus su', daripada orang-orang yang akhlaknya itu tidak baik. Thumma i'lam, kemudian ketahuilah. Ini masih lama lagi tak? Thumma a'lam anna tasawwuf lahu khaslatan. Ketahuilah bahwasanya tasawuf itu ada dua. Al-istiqamatu ma'allah, istiqamah kepada Allah, was-sukunu 'alal khalq, yaitu as-sukun, tenang daripada manusia, tidak bergantung kepada manusia, tidak memerlukan dengan ketergantungan kepada manusia, tetapi tenang di dalam muamalahnya bersama manusia. Wa man istaqama ma'allah, barang siapa yang istiqamah bersama Allah Azza wa Jalla, wa ahsana khuluquhu bin nas, dan dia berakhlak yang baik kepada manusia, wa amalahum bil hilmi, dan bermuamalah dengan hilm kepada manusia, fahuwa sufiyun, maka dialah orang yang sufi. Wal istiqamatu, istiqamah yang dimaksudkan adalah an yafdiya hadza nafsihi fi amrillahi ta'ala, yaitu untuk mengorbankan bagian daripada dirinya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala, wa husnul khuluqi ma'an nas, dan juga berakhlak yang baik kepada manusia. Alla tahmilan nasa, hendaklah kamu tidak membawa manusia ala muradi nafsik, untuk kepentingan dirimu sendiri, bal tahmil nafsaka, akan tetapi bawalah dirimu ala muradihim, atas kehendak mereka, ma lam yukhalifu asy-syara', selagi tidak berlawanan dengan asy-syariah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab.